Si, resientemente GCI a saka un komunikado di prensa, mi bisa GCI YUB, a saka un komunikado di prensa den kual nos a duna di konosé resientemente kiko ta loke nan ku nos a bini ta hasi. Nos tin ku bisa for di aña pasá na mei GCI YUB a wòrdu aserká pa e organisashon GCI Dutch Caribbean ku ta wòrdu representá e ora ei pa GCI World pa asina ki inisiá e proseso di GCI aki na Boneiru bèk. Den pasado kaba bo tabata tin GCI tabata aktivo aki na Boneiru den kual bo tin diferente diferente personanan prominente den nos komunidat tabata tin e oportunidat pa saka diferente benefisio for di organisashon i awor aki nos a inisiá e proseso bèk despues ku bo bisa algun aña pasá pa motibunan imprevisto e organisashon a stòp un temporada i awor aki nos nos ta sumamente kontentu pa menshoná ku GCI YUB, mihó bisa GCI Boneiru, ta aktivo bèk, nos a wòrdu afiliá bèk na GCI Dutch Caribbean i esaki ta loke ku nos a pone den nos komunikado di prensa ku e afiliashon a tuma lugá resientemente na Sint Maarten por medio di un asamblea general ku bo tabata tin e ora ei GCI e mihó bisa e kapitulonan di GCI na Kòrsou i tambe GCI Sint Maarten ku a forma parti di e konferensha aki na Sint Maarten. Kiko GCI ta para p'e? Kiko e ta brinda eigenlik? GCI ta un organisashon ku ta brinda oportunidat pa personanan krea nan mes komo lider den komunidat, pero krea nan mes tambe komo persona. GCI ta para pa personanan di 18 pa 40 aña di edat. GCI ta focus su mes riba kuater área di oportunidat. E promé área ku nos ta focus nos mes ta riba e área di empresario. Mihó bisa krea empresarionan hóben den komunidat por medio di trainingnan, pero tambe laga nan mes kompetí kontra otro riba nivel lokal, nashonal i mundialmente. Asina aki pa nan krea e konektividat mundial den e área empresarial. GCI tambe ta duna e oportunidat riba e área di desaroyo personal. Esaki ta nifiká nos ta bini ku diferente trainingnan riba diferente área ku bo ta bisa tin mester di dje pa e miembronan pero tambe pa un komunidat. Nos ta duna e oportunidat tambe por medio di bini ku proyektonan den komunidat. Sigur un di nos énfasisnan ta for di kada proyekto ku nos bini kuné ta di laga e personanan ku ta forma parti di di e proyekto, pero tambe e komunidat tin e oportunidat di siña algu for di e proyekto, ya asina ki nan por ehekutá e proyekto aki den nan bida personal, pero den un komunidat mes. I por último, nos ta focus tambe riba e área di krea Koperashonnan internashonal, esaki ta por medio di eventonan ku GCI tin riba nivel lokal, internashonal. Nos ta duna e oportunidat pa asina ki e personanan aki por bai e eventonan aki, no solamente bai evento, pero haña oportunidat di konosé un di e miembronan mundial. Dikon? Pasobra GCI ta un organisashon mundialmente, GCI ta forma parti di e parti di Amerika, di cual loke cu Boneiru ta forma parti di dje. GCI tambe ta na Pacific Ocean, nos ta den e parti di Africa, dus nos ta gewoon mundialmente, ya caba nos tin 108 aña di existencia, dunando e oportunidad di desaroyo unico pa e hobennan mundialmente.